Kua tū te whare tuatahi o Whānau Ora. I te rā nei i Kirikiriroa, ka whakaeke atu te Minita o Whānau Ora a Tariana Turia ki te marae o Kirikiriroa ki te whakatūwhera i ētahi ratonga Whānau Ora hou i raro i te maru o te whare hauora o Te Kōhao. He maha ngā pātai, he maha ngā whakahē, engari i te rā nei kua rewa te kaupapa Whānau Ora ki te rangi. Tuwhera ana ngā kuaha ki te awhi i ngā tamariki me ngā whānau o te rohe o Waikato. Ko ēnei te tuatahi o ngā whare Whānau Ora i roto i tēnei motu. So, tino harikoa taku ngākau. Tae ā-tinana mai hoki te Minita Take Whānau Ora a Tariana Turia ki te marae o Kirikiriroa ki te tautoko i te kaupapa. To be able to build a health centre, you know, without relying on the state to build it for you, that's no mean feat. So it kind of shows you the drive that is here within these organisations to do for themselves. I, I think that that sets a really good platform for what we're trying to do with family. Kei raro i te maru o te kāhui o Toiora, ko te hauora o Te Kōhao me te rōpū hapori o Kōkiri ki Taumarunui. E ai ki a Nanaia Mahuta o Reipa, kei te kite tātou i te tino ora o ngā iwi taura here i konei. Tautoko o tēnei marae a Kirikiriroa kia whakatū tēnei whare hau. Ki tāku kitenga ana kua rahi ake ngā mahi kei waenganui i a rātou ki te awhi whānau, ki te tiaki tamariki, ki te, ki te manaaki i ā tātou nei kaumātua hoki. E rua ngā whare whānau ora kei raro i te maru o Toi Ora, ko tēnei whare hauora e kīa nei ko Te Kōhao Hauora, me tētehi whare whānau ora ki Taumarunui. E ai ki te Minita Take Whānau Ora a Tariana Turia, he tauira te mahi tahi o tēnei hapori mō Aotearoa whānui. The part of the process that we're at now is the integration of the health and the social development contracts. So it means that the district health board's got a lot of work to do. They need to step up to the plate. Engari e āwhina te, te, um, te poari o te Waikato DHB i a mātou, um, he, he, he āhua pakupaku noa iho, engari ka, ka tīmata mātou i runga i te huarahi tēnei. Hei āpōpō ka tīmata tēnei whare ki te mahi i te mahi whai oranga mō ngā whānau o te hapori o Kirikiriroa. Roihana Nuri, Te Karere. Me whai tonu tātou i te kaupapa nei, kei tō mātou tari i Kirikiriroa a Kingi Turner, māngai nō te Poari Hauora ā-Rohe o Waikato. Tēnā koe Kingi. Tēnā koe Scotty. E hoa, te whakarewatanga o Whānau Ora i te rangi nei ki roto o Kirikiriroa, he aha ngā hua ka puta ki a koutou o Waikato? Kua kitea he mea moemoeā kua whakatinanahia, ara te whakapiki ake i ngā ratonga hauora mō tātou, mō mātou te iwi Māori i Kirikiriroa nei, ka pai hoki mō tēnā. He ai ki ngā kōrero e ahu mai ana te pūtea ki te kōhao i te Manatū Hauora, kaua i te pūtea a Whānau Ora. He aha i pērā ai? Mōhio ana au e rua ngā mea me kīia ngā huarahi mō te whai pūtea, ko ia tētehi, ā, ko ia tētehi, ko ia tērā kua whaia e rātou o Te Kōhao me Te Kōkiri Trust i Taumarunui. Ka pai. Ka noho a Whānau Ora hei ratonga kotahi mō ngā momo raru katoa o tēnā whānau, o tēnā whānau, pērā i te tūkino, te tautohe, te māuiui, te aha atu, te aha atu. He pērā rawa te pakari o te kaupapa nei o Whānau Ora e taea ai e ia ērā momo raru huhua katoa te kawe? E pērā ana, kua kitea kē ngā hua kua pā ki a Whānau Ora, ā, kua tīmatangia te tupu mai ki waenganui i a mātou. Ā, nā ngā kaupapa pēnei, tēnei kaupapa hou e pā ana ki te whakatairanga i ngēnei whare haumanu e rua i raro i te maru o Toi Hauora, PHO, ka pai. Ka piki ake te te kaha ki te whai whakatutuki, ka pai. E hia te roa e kite atu ai tātou i ngā hua o Whānau Ora ki roto o Kirikiriroa? I tēnei wā me kīia kua tohua he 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 rōpū whakahaere ā-rohe ki te whakariterite haere i te rautaki, mahere rautaki mā te rohe nei. Nō reira, kua tīmatangia taua taha. Kei te tino whakapono koe ki te kaupapa nei Whānau Ora Kingi? Oh, tino whakapono. Ko tērā te take i tae atu au ki reira. I runga anō te mōhiotanga, ko rātou o Te Kōhao me te Taumarunui Kōkiri Trust e kaha ana ki te whai whakatutuki i ngā take kaupapa Māori hauora katoa hei oranga ake mō te iwi. Ka pai. Kingi, e mihi nui ana mātou o Te Karere ki a koe mō ēnei kōrero āu i tēnei ahiahi, tēnā rā koe. Ki a koe hoki, Scotty. Kia ora rā.